يا من تسمع رسالتي في هذه الساعة، أسأل الله أن يحفظك ويسعدك ويوفقك وينور دربك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. أبنائي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga wata ko, manga po ko sa mbayabaya mawatan masiken, aya ko remenem ka sinanggo sekano sa bilang doa bo sa ikalina Allahu Ta'ala mapolo masela, sa ariribo so maana o salamba niyan, anggo so kabarakatin ampon, anggo so limo o Allahu Ta'ala farihan inti akapin. Na makayangkap sa kano, yango-yango no sekano ba niyan manga wata ko, manga apo ko, sa mbayabaya mawatan masiken, na layam den manoliman milay sa kano niya a video. Ahlan wa sahlan kano, langolangon sekano ba niyan manga wata ko. Kagiya na kamaito na mabon so manga bitiya tano, di tano bo nagkapinda sa kano kabamayabit tano, sa kano manga pagkano manga ayatan o Allahu Ta'ala, nanggo so manga hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa apiya nin kaaden, imabon so manga bitiya ko anto a matombon sa kano manga wata ko, manga apo ko, iya pan malingaw, iya pan matilak, iya pan mapisabotin sa kano niya a bitiyaran. Na ogaid na so Allahu Ta'ala pitharo niyan, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Pamayabit ka ron, tig o Allahu Ta'ala, Muhammad, ka saban-sabanal kano kapamayabit, na ran katagan in gona nin sa kano to a balitaya sa Allahu Ta'ala. Kagiya na kamaito manga wata manga po, na aya ko man a niya galiniyan, mbitiya, sa bilang papadarman ko kano ginawa ko. Na sompat o bitiya tano anto a nipos, at-tawakkul atawa ngawai at-tawakkul. Aya tano isa mbitiyan, na hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa nakabon sa kani Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Uridat alayya al-umam, fara'aytu an-nabiyya ma'ahu ar-ruhayt, wan-nabiyya ma'ahu ar-rajul war-rajulan, wan-nabiyya laysa ma'ahu ahadun. Idh rufi'a li sawadun 'azimun, fadhanantu annahum ummati, wa qila li, hadha Musa wa qawmuhu. Walakin unzur ila ufuq, fa idha sawadun 'azim, wa qila li, unzur ila ufuqin akhar, fa idha sawadun 'azimun, wa qila li, hadhihi ummatuka, wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna al-jannata bighayri hisabin wala 'adhab." Thumma nahada wa dakhala manzilah, fakhada an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna al-jannata bighayri hisabin wala 'adhab. Wa qala ba'duhum, la'allahum sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'duhum, wa la'allahum wulidu fil Islam wa lam yushriku billahi shay'a, wa dhakaru ashya'a. Fakharaja ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqal, "Ma alladhi takhuduna fihi?" Fa akhbaruhu. Faqal, "Humul ladhina la yastariqun, wa la yaktawun, wa la yatatayyarun, wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Wa qama Uqashah bin Muhsan, "Ud'u Allaha an yaj'alani minhum." Qal, "Anta minhum." Thumma qama rajulun akharu, faqal, "Ud'u Allaha an yaj'alani minhum." Faqal, "Sabaqaka biha Uqashah." Muttafaqun alaih. Aya nin maana niyan manga wata manga po. Pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig iyan, "Urida alayya al-umam." Inipailay sa aki so manga omat a nangaona. manga nabi a nangaona. Inipesa aki, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya ko tig iyan i omat a aya bo minonot sa rkaniyan na Ruhayt. Gamanat sa isa, dowa, tlo, pat, lima, taman sa siyaw. Aya maana da a masa wati, da a masa po kataw i minonot ron. Wan nabiyya ma'ahu rajul war rajulan. Gona ko manem, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, i Nabi a sakataw bo a mama i minonot ron. Nanggo Nabi a dowa kataw bo a mama i minonot on. Wan Nabi alaihi salam laysa ma'ahu ahad. Nanggo na ko bon, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, i Nabi a apiya ran sakataw a minonot on na da a nalitiya on kano kawm iyan. Aya niyan maana niyan manga wata manga po, onaan a kapataos tano. Na so manga omat, so manga nabi a nangaona, na nakataas iran. Ka aren sa kaniyan i piyasakataw a nalitiya on kano kinandaawan kano kawm iyan, na da bo nalitiya on. Nanggo aren aya na pasa sakataw, atawa ka dowa kataw, aren da a masa po minonot ron. Na sabap santo ba, na aya niyan manga amaran na so Nuh alayhis salam. Na kinapanganggat iyan sa kawm iyan, kinandaawan iyan sa kawm iyan, na alfa sanatin illa khamsina ama. Aya niyan maana na 950 ragon i kinandaawan i Nuh sa kano manga kawm iyan. Na aya pitharo o Allahu Ta'ala, "Wa la amana ma'ahu, wa ma amana ma'ahu illa qalil." Da a nalitiya sa rkaniyan a tapiro, aya tabiya piro. Kaya pamoliya pndongaronga so manga kawm iyan. Wa hakaza. Na tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Iz rufi'a li sawadun azim." Inipailay manem sa aki, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, i migketaman den i karakel iyan a taw. Fazanantu annahum ummati. Aya ko na antap, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na toron ba so ummat ko. Wa qila li hadha Musa wa qaumuh. Aya pitharo sa aki na namba si Musa nanggo so kawm iyan. Kagiya si Musa alayhis salam na skaniyan i aktharu nabiyan. Na aya niyan maana na skaniyan i pinakamarakis a langon kano manga nabi i minonot ron siya kano Bani Israil. Skaniyan. Namba i pinakamarakis a langon i kawm iyan a minonot ron so Musa alayhis salam. A salakaw kano Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin unzuru ila ufuq. Pitharo man sa aki, tig o Nabi, i ilay ka siya tampali. Ilay ka siya tampali. Fa iza sawadun azim. Aya ko na, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, migketaman den i karakel iyan a taw. Wa qila li, unzur ila ufuqin akhar. Pitharo pon sa aki, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, i ilay ka man siya tampali. Na aya ko bon, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, i migketaman den i karakel iyan a taw. Wa qila li hadhihi ummatuka wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala adhab. Pitharo sa aki, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa kano oto ba i namba so manga ummat ngka. Namba. Migketaman den anan i karakel iyan a taw. Aya niyan maana na so Nabi sallallahu alaihi wasallam, kano langon o Nabi na skaniyan i pinakamarakis a langon i minonot ron kano manga nabi, manga kawm. Aya niyan maana pes bon so Nabi sallallahu alaihi wasallam i karakel a minonot sa rkaniyan. Sii kampat si Musa. Aya pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, pitharo sa rkaniyan, tig iyan, "Hadhihi ummatuka." Namba so ummat ngka. Giyanan ka ba na dowa ka tampalan a pno. "Wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna al-jannata bighairi hisabi wala adhab." Aren sa rkaniyan kano manga ummat ngka, tig o, midaro ba oto kano Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aren, tig iyan, sa kano manga ummat ngka ba anan i 70,000 a pakarorop sa sorga sa rireg a kwinta nanggo rireg a siksa. Na daropan i 70,000 ba oto, na oman i sakataw kano 70,000 na aren man i bagenggay ron na 70,000 bon. Aya niyan maana, 70,000 times 70,000. Na kwinta no ron i karakel. Aya niyan maana, pinakamarakel bon sa langon a ummat i pakaorop sa sorga na so ummat o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangni tano sa Allah Ta'ala sa ikoyog tano niyan roo ba, ha? Aya ba i kapmbitiyaa tano. Na oriyan anto na pinanodor o Nabi sallallahu alaihi wasallam kano manga sahaba. Into ba. Aren kano manga ummat imanto i 70,000 a pakaorop sa sorga, a rireg a gointa i amal iyan, na go rireg a siksa ka direct ren pakadiritso sa sorga. Oriyan anto na linomorop so Nabi sallallahu alaihi wasallam kano alin. Aya pinggoan o manga taw, manga sahaba, na pinangantap iran, pinangaral iran atawa ka mimbibitiyaa siran sa mintinggo niyan oto ba. Manga taw ba anto pakaorop sa sorga sa rireg a gointa go rireg a siksa. Wa qala ba'duhum, aya pitharo o ped sa rekaniran, wa la'allahum sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi maya anto ba so manga sahabat o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'duhum, aya pitharo o ped sa rekaniran menem a pmbibitiyaa, wa la'allahum wulidu fil Islam wa lam yushriku billahi fillahi shay'a. Anto ba so manga taw a siran pimbata sa Islam niyan sa da ren makasakoto sa Allahu Ta'ala sa piyapiya roo. Wa dhakaru ashya'a. Aya maana marakel linabit iran a miyatabiya on kanto ba. Gona so mito na linomiyo so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pitharo niyan sa kano manga sahabat anto a pedsabong, mbibitiyaa sa pantag sa manga taw anto a pakaorop sa sorga sa rireg a gointa na go rireg a siksa. Ha. Aya pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Humul ladhina la yastariqun, la yaktawun, wa la yatatayyarun, wa ala rabbihim yatawakkalun." Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya ba anto manga taw a pakaorop sa sorga a rireg a gointa i amal iyan, na go rireg a siksa, na ikaisa a sipat iyan, la yastariqun. Di mangni sa perin sa gamot. Di niyan pangnin sa perin, tig iyan, batiya ka pn i Ayatul Kursi, batiya ka pn i Qul huwallahu ahad, atawa ka batiya ka pn i ndaw ayat sa pantag sa kapagasakitan o kowan iyan, atawa ka ndor na nagramin. Ndor na nagramin a dalo. Wala yaktawun, na go di, iyan kapntakama, di mangni sa gamot sa perin. Sabap sa kabagr a salig iyan kano Allahu Ta'ala. So ita so Nabi Allah Ibrahim alayhis salam, pitharo niyan, "Wa idha maridtu fahuwa yashfin." Apabila damayo ko, aya pnggamot sa aki so Allahu Ta'ala. Ha. Wala yatatayyarun, na go di manokna. Aya pitharo a di manokna, na di makikineg sa sowa a boni, di mangingilay, di manokna ba i kapntakan iyan. Aya niyan maana di manokna, adat o manga Arab paganay, al-jahiliya, na aya tatayur sa kaniran, aya niran pnggoran, na topan arbawangan iran, atawa ka arnggoran iran, na arn i mdowa papanok, na ilay niran. Ka topan siya bawang sa biwang, na tig iyan so kna, arn maana niyan ba oto. Topan siya bawang sa kawanan, mito bo ba. Ha. Na so manga taw ba niyan a pakaorop sa sorga, a di rg a gointa i amal iyan na go di rn masiksa, na di niyan pnggoyaan ba oto ba. Prpn a adat iran kon na pamaka sompak, aya niyan kinagaloma, kinakawing on i atawa shahru Shawwal, olan-olan a Shawwal, na aya niyan da on, di osay kaniyan, di mapiya ka di kon tawfiqan o Allahu Ta'ala. Na mamba. Na go prpn a adat iyan, na di siyan mako, giya na alba ka menakas. Manga adat iyan ba anan. Na go prpn a adat iran, na o so pndagang ka o mamoka, so pndagang ka mamoka, na aya paganay a mamasa sa kaniyan na di makailay, atawa ka tiyor, atawa ka ndorn. Na aya niyan go na pintoan iyan kon so tinda niyan anto sa aya osay kaniyan na da rizki, da rizki. Na kagiya na ka maito na masiken-siken ganggaga ko sa ikito ni maito ba. Ka siya sa kano manga paganay, na topan ba ngawi ro ba nangka tapasan a sawaga. Na rimbaloy ka tig iyan nakas. Oriya pmbali ba nangka, arn sawaga o sa Europe. Na tig iyan di niyan patago sa gobaan ini wali niyan ka tig iyan ombayang ka nakas. Na aya ngo na niyan na di mapiya ka shirk inan. Shirk. Ha. Aya niyan kapntakan na di siya sa taw tido mu'min. Na di mamagigilayan. Di makikineg sa sowa a boni. Di makikineg sa, di milay sa ngingin. Di, da, tawakkal sa Allahu Ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Aya di a ikapat na tig iyan, aya niran bo saben-sabenal pedtawakkalan, bagangkigan kano langon o galebek iran, pendadyan kano langon o pakarajaan iran so Allahu Ta'ala isa-isa niyan bo. Na kagiya na kamaito na, niya ba i sipat o manga taw anto a pakayorep sa sorga, sa di ren gagowinta i amal iyan, na go di ren gasiksa ka direct ren pakayorep sa sorga, na ikaisa, na di mangeni sa, la yastarikun, di mangeni sa perin sa gamot. Na go di mapagamot sa perin, na go di manokena sa magidsan i pakikinegen, na go kailay, na go ndoren sa na manga gageram, na di manokena, di makaangga sa nggoyan in. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sa saben-sabenal aya niran pedzaligan, aya niran pedarigiten, pedzaligan sa kano ginawa niran go so pakarajaan iyan, na so den so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sabap santo ba, na tig i, midindeg si Ukasha bni Muhsin. Midindeg. Sa tig iyan, "Ud'u Allah an yaj'alani minhum." Pangeni ka pan sa Allahu Ta'ala i ikoyog ako niyan liyoba sa kano anto a manga taw anto a pakayorep sa sorga, a di ren gasiksa, na go di ren gagowinta i amal iyan. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig iyan, "Anta minhum." Koyog ka ren, tig iyan, ska o Ukasha. Na midindeg man so isa a mama. Sa tig iyan, "Ud'u Allah an yaj'alani minhum." Pangeni ka pan sa Allahu Ta'ala i ikoyog ako niyan liyoba. Na giya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sabaqaka biha Ukasha." Nonanaan ka ren i Ukasha. Na, muttafaqun alaih. Bali, peragay oto siya, na so manga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mengkas giya siran siya sa mapiya. Kanto ba, anda ren i kinataw ni Ukasha sa maito ba, tig iyan, "Rasulullah, indoa ako ngka sa makakoyog ako." Na tig o Nabi, "O, kakoyog ka ren liyoba." Maito bon so isa a mama. Na, ogaid tig o Nabi na, "Sabaqaka biha Ukasha." Nonanaan ka ni Ukasha. Nginto kapitharo o Nabi ko ninto? Aya kinayan o manga ulama on, na da sawa o Nabi sa koyog ka. Na sabap sa kano kapiya o adab o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na da nin tengera, da nin dawa sa di ka makakoyog. Ka aya nin pitharo, nonanaan ka ren, tig iyan, i Ukasha. Nonanaan ka. Na gona bagian o manga ulama, na ikaisa, tig iyan, a sabap iyan, ikeniran ron, na kagiya na mama anto a nakatondog kani Ukasha na munafik, na tawan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, into ba munafik. Na di makayorep sa sorga i munafik. Ikaisa. Ikadowa, mama anto a bangeni sa makakoyog liyoba kano oriyan i Ukasha, na da makayorep skaniyan sa qualification. Da makayorep. Na ogaid a sabap sa kapiya na kinasawal o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na da gati ginawa niyan, ka tig iyan, nonanaan ka ren i Ukasha. Kagiya na kamaito manga wata, manga to, aya tano kabayabit sa niya, na ndo tano gajejer. Kagiya na niya ba na, niya ba i onga na yakin, kabagay a palitiyaya sa Allahu Ta'ala, na go kabagay a kadawakay sa Allahu Ta'ala, na anto paman to ka di bagay a pendaro a ren problema niyan, ka di mangeni sa perin ka isaring kano Allahu Ta'ala, kiyaro, kiyaro niya. Na kagiya na kamaito na sanan sa kani kapapanarakayo a, ijeno, ijan tano i ginawa tano nginto makayorep tano ba, ko magaga to i di tano nggamot. Da ren da pedzaligan tano aya tabi so Allahu Ta'ala, na inibasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam i pakayorep sa sorga sa di ren gagowinta i amal iyan, na go di ren gasiksa. Mangeni tano sa Allahu Ta'ala sa ikoyog tano liyoba. Aya na kamaito na mandowa bitiyaya niya, skano bi papanarakayo na, kaniya na pamongkayan ko sa kano manga po, kagasabotan ko pn sa maya, i karakiyan sa kano ba niya manga wata ko manga po, i apan mapisabot in sa kano niya bitiya. Ogaid a niya na min babi tadhkir. Maito ron ba ilahuna kifayatan. Wallahu ta'ala a'lam wa ila liqa'in akhar insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.